Karbi akhei along khei kangthim pu ilitum pai sitame ningjebom. Tebonsita ilitum akhei along penang an aron ajutang kevir ilitum dobomlo, lasi ove kimi atum teni etna mate laso ilitum ajutang mate ilitum akhei kangthim along aron ajutang keklem kedam nangji pura penang an ove kimi atum kachinine lo, apotsi thek muchot ri muchot atum pen klem dam ponsi pini labangso Hamren ahavar along abang sitame ilitum pini labangso ansose pirthe along pachethangji aphan ilitum khei kangthim kepedukji aphan pura pini niphai 14 kecheng pon arni mo tarik 31 adopo, lasi adim abangke ladak ethi kimi la Hamren ahavar pini kecheng pon-iklo jo. Kadokave arat sitame lang-ik tha. Lalo jo. Alam abangke itum khei along penang an ilitum ajutang vir tanglo, vir rangrang tanglo. Itum pini akhi adat kedo atum pusitame ilitum pini chomangkan mate kethitang atum aphan kacharhi kacharje lahai sitame ilitum ing-ar pon tanglo. La pi apot ma pulo tangte ilitum mo arnisi ke ilitum khei kangthim pu ilitum kachipu along ason avedetji, lahai apotsi ilitum thek kere atum penang an atum research ponsi itum pu mo arnisi ke itum akhei siksak detji pu pena pu apot pini kadokave arat sitame lahai ke ali kedo akam lapu kalilo. Sitame ilitum klem pon nangkok, dam pon nangkok lalo. Pini niphai 14 pen pini abangke 31. Lasi neli kadokave arat sitame nangpaklang ponpo. Pi apotsi ilitum Karbi akhei along achak kekan pu ilitum kedokok ma, pen ke pi apotsi ilitum akhei along kekan pon nangkok ma. Labangke ilitum penang an ove kimi atum kachinine tanglo. Lalo, lasi neli itum achak kekan nangkok mate koso apotsi achak kekan nangji ma, labang neli inut thekser do, arju ponpo dei. Lalo. Chalok sir. Karbi atum ahamphang along isi achak kekan pu kopi angdeng kopi ahut si kekan nanglo lake, mate Karbi atum ko-an kenangsot do lake, pani ma? Achak kekan aron mane itum Karbi atum. Hoi. Lukhimi aphan karcho, hoi, isi kardom. Hoi. Isi arnam pina, Lukhimi ta. Hoi. Si kekan cheng ke lake Rukasen atum lo, Hempi bom lo. Laso kekan inangkok abangke Lukhimi aphan isi aning parong. Hoi. Mane mo aphi chili ane kom keder ni aphan. Lapen ke isi karcho lo, isi ardom lo pute, hala isi arnam pinak lo, aning sampo. Laso Lukhimi aphan aning kepangsam, arong aje kipi, karcho koso vai lo. Karcho lo, mati ke Lukhi karcho lo. Lukhi karcho. Lalo. Karbi atum lasi aron kenangsot. Kenangsot. Mane archo che so vai ve monit tinte pulote, laso Lukhi dode det tahai. Dode det tahai. Te archo bom so vai bomlo pulote, itum alongsi laso aminu, mate a Lukhi dobompo. Lapen non abangke penok da apor ateng achak kekan avedet. Kadi te aporom ta kevir thupo. Kevir thupo. Kan ke pute kekan un he pute lunta avedet kalidet mati lake. Kalang, kalang. La kan Lukhi karcho jongsi dolo pute aporom ta ove mi atum thek-un bompo. Thek-un bompo. Lapen ke aporom ta virvelo. Lalo. Tangte lok, la achak kekan pu ke ha pirthe plangrap pen ta do ma mate koso ajuk ahut mate koso adin ahut pensi la achak kekan pu nangkeplang mate ha pirthe keplang ahut pen ta do ma Karbi atum mate koso ahut pen ansi la achak kekan pu keplang nang kecheng lo. Ove kimi atum aphan pachini ma? Lake la Rukasen alun along ateng, ma lun kangthur lo. Laso aron ateng pute kekan ke non Rukasen adin si kekan. Nongkhular kekim. La gir damlo, sai tiki lo, lapen riso sok roi lo. Riso sok roi si kekan chenglo. Na non lun kangthur, mate la Rukasen alun along kelong ateng pute dak si kecheng. Aron kebi det dak helo. Ta, sure parpiklo. Lasi Karbi atum itum khei kangthim pu. Jo pu alangli ke Karbi Anglong angbong ke alangli sitame pindeng sumpot kachingthang. Kai sitame ove kimi atum aphan kethanver abang lo. Acha, ni la nangli pini hacha kekan pu along arloso pimar atum ta ko-an bak, ko-an kenangsot do nangli sitame ha aphrang pen sitame laso arlo atum pen sitame la penang an ove kimi kedamtang apor ta ilitum chethanbom, lasi laso atum ko-an kenangsot do. Lasi hacha kekan along abang ke lahelo, hako pen sitame thanponlo. Lasi hacha kekan along ke dak mane Lokhi Karcho. Lasi laso Lokhi Karcho along abang ke lake, mane inut banghini chot Karbi lason kalilo, pirthe adang sitame lake Karbi kedo-an abang ke la hacha kekan abang ke anuttin sitame kroi nangji. Lapen hacha kekan abang ke ilitum anuttin sitame bang akam lole pu abang kalidet nangji, anuttin ta neta dun nangji, neta chetongdun nangji, neta dodun nangji pu abang si anuttin ta matha nangpo. Lapen hacha kekan lo tangho pu abang ke api apo atum sitame osomar abang ta hacha kekan dun nangji pu abang si than nangji. Lasi labang ke ove kimi atum non thekdam longlo, penang an abang ke, mane hacha kekan pu non, ajat kekan pu non seta barim kekan abang ke ove kimi atum ke kachini do-edetlo. Lasi laso ove kimi atum ke kachini nangji aphan si ilitum non hacha kekan apuram sitame dak dengponlo, la non det kalilo, ningkanvang sitame dengponlo, lasi non penang an atum abang ke hacha kekan pulote therang pu abang dokok titi, lasi laso abang pabidai aphan ke ilitum mane ilitum ajutang si chinghon nangji. Ilitum ajutang si mane kachinghon bisi nangji, bang ajutang along ke charlidun aran ning lo. Lasi ilitum ajutang si klem nangji pulo, lasi ladak abang ke so-arlo atum mane arpu kedo. Lasi athe dak ke Lokhi Karcho pute Lokhi pulo tangte so-arlo abang si isi Lokhi ke so-arlo pina. Lasi lake so-arlo atum si karcho pina. Lasi ladak abang ke so-arlo atum abang ke Lokhi ka laso karcho lo, iphan si karcho pina si so-arlo atum ke kanon lapu abang ke itum chelon ledetpo. Lasi dak abang ke mane laso abang kan dun ke. Kan arni arong kaparcho. Dun nangpo mane ilitum abang ke kan ke kelun ke iphan karcho laso along abang ke. Ini along kehong pinang ko si so-arlo atum abang dak kisi kedam pen dang angkon seta keklem nangji ason do apotsi so-arlo atum ta cherap nangkok dak. Choro lo. Yo. Lasi alanglitum sitame pindeng sumpot pen chetongdunlo. Si Karbi atum khei kangthim pu chipubom pu seta penang an dhorom kevirponbom asonlo ajutang. Lasi lahai sitame ilitum khei kangthim pu isi angthek lahai sitame kalang-iklo. Lasi pini Karbi Anglong adang pi-an sitame ilitum labangso hacha kekan abang ke ilitum akhei kangthim pu arnisi virdet na pu thek reset atum penang an jakong horang bidi suri chipidunsi kecheng aphan pini niphai 14 pen banner lahelo mo 31 an asonsi ningkanvang sitame dopon-ikpo. Kardom.